Hello Mising réngam, appíng Mising réngam kumríksudung ngok Mohan Badal YouTube channel sopé, kumríksudung appíng silokké anu video sopé. Odokké Mising réngam ako lokora noluk kolopé notun eta murder kanda khobor ko bomabíl gítakung. So Mising réngam khobor dé sémpé, ngoluk Majuli Ratanpur dolung arang sok Mohesh Doley kala Jyoti Doley, ao Nitul Doley bí bair bolo mane ager gera dungai. 7 bosor kopé ikapong bí bair bolok dunamé. So Mising réngam, bík dujon ajon dé mane room dujon dé mane bím moketomna ngolu khoborém padung. Odokké photo dém nolu ajuko kalíklaipé, sé screen sé bilai letak, sé Nitul Doley bí. Asol kahini dé sém pikang émdak. Bihari ko ak dujon dagai émdak. Bihari ko dokki mane dujon na. Ko dokki dhemali la dudagai émdak. Odokké édém ketiyaba dhemali dom bíni kanné édém lujek lurek kamsula mane, Bihari ko dé mane ajuko bím ménénggamna dungga bona, odok keik keik pé tol dungga bona bím kapé moke layaji émna. Odokké édémípé 12 1ta do, Nitul Doley bí mane ekdin kopé mola mala mane room do kélla dungga ko émdak. Odokké édé yubla dunan sanso dokki mane bí gíanggelam, Bihari kot gíanggelam mane, bí mituk dok sampi ko dok mane rítporto. Odokké bík dujon ajoné kabék langkula bím hospital lopé gíbotagai. Kintu hospital lo bím bosai latoma émna khobor padung. Odokké Mising réngam airupé murder pénam doyingé. Odokké Mising réngam, silokké video sém bojeko alai moge mabo. Odokké Mising réngam bík simarém bompírakkudo nolum video clip ko dekhai bipamna chesta é. Supak mane simarém bompíng kumara bolokké bomsai kung émna ludak. Kintu supakko bompíng kumara. Odokké Mising réngam bompíng kumla nolum kangkanopé tongkan bipamna chesta é. Odokké bík ané abu appíngém ngo léngkan bipamna chesta é. Odokké Mising réngam sémpin aina aina information ém noluk kolopé bomaté lubiye. So Mising réngam odok lékapé ngok channel sém subscribe lamatoka, odokké kéra dok duné bell icon click lamatoka. Mising réngam roi Mising réngam turiya diye.